Cześć, dzisiaj jesteśmy w pałacu. Hej! Hej! O, i tam są już dziewczyny. No i ten pałac uchodzi za nawiedzony i ogólnie jest nazywany Pałacem Wisielców, chociaż jest to taka bardziej podobno legenda, że osoby, które przekroczą próg tego pałacu, co ja też zaraz niniejszym uczynię, jakąś dziwną siłą są zachęcane do tego, aby w pobliskim lesie się powiesić. Także na razie czym się jaram? Że uchwyciłam detal architektoniczny. A teraz można wejść do środka. Dobra, mamy pentagram. Aha, no stropy w tragicznym stanie ogólnie. Podłogi zresztą też. Chyba się przełączę na szeroki, żeby to było lepiej widoczne. Dobra, przerzuciłam się jakby coś na szeroki kąt, żeby poprawić widoczność, ale tak naprawdę tutaj chyba niewiele jest do oglądania. O, jest piec. Po prostu musiał być zbyt ciężki, ażeby go wynieść stąd. No, pałac pochodzi z połowy, nie, z końca wieku XVIII. Natomiast w wyniku czego cierpią z reguły pałace właśnie na obecnych zachodnich polskich ziemiach. No w wyniku właśnie tych różnych działań i grabieży wygląda jak wygląda. Zobaczymy jak wygląda też pierwszy poziom. Ale pewnie nieciekawie. To już w Sławikowie jest tak naprawdę chyba lepiej, bezpieczniej. Nie mówię teraz, tylko nawet przed wiecie czym. Przed przejęciem przez Fundację Gniazdo. Ja nie kojarzę co ja mówię w ogóle. Dobra, tu trzeba bardzo uważać pod nogi. Jest ogołocone wszystko praktycznie. Ciężko nawet o fajne kadry. O Jezu, jaki wózek dziecięcy. No wisi, Pałac Wisielców. Tu trzeba zdecydowanie uważać. Podoba mi się ten wózek tam, a nie podoba mi się, że stoję tak. To bardzo... A co, macie coś? No piec stary tam jest. O, to jest na dole, nie? No. Tylko tutaj, wiesz, bez jakiegoś zabezpieczenia Nie. nie przytulać do tej ściany. Nie ma... O, tu jeszcze jest jakaś lamperia. Tak. Czy ogólnie to jest, w ogóle bycie tutaj to jest takie trochę 2 na 10, ale taka branża. Aha. O ciu. A to tutaj bardzo źle wygląda wszystko. A co jest na tych? Na kaflach? Cholera, nie idzie odczytać, ale tu są na pewno jakieś bardzo stare... Aha, to właściwie nie są kafle, tylko to są napisy, które zostały po odciśnięciu kafelek w zaprawie. Natomiast dlatego to jest odbicie lustrzane i nie umiem tego na szybko sklecić. Przypominają mi się te levele w tych starych Tomb Raiderach, jak trzeba było skakać po... Te, w których cię tygrysy goniły? Te, w których zamykałaś lokaja w tej lodówce wielkiej zarożoniku? Tak. Tak. Aczkolwiek patrzcie, bo tu są belki i z tych belek... Ej, miałam właśnie artefakt na ekranie. Duchy? Dupy. Ziemiotorowa. W tym momencie znaleźliśmy artefakt, którego nie jesteśmy w stanie wyjaśnić. Nie mamy zielonego pojęcia, co może być jego źródłem. Może na przykład błąd karty pamięci. Zostawcie komentarz i powiedzcie nam, jak sądzicie, czy to był duch. Bo my się na tym nic nie znamy. No serio, nie. Najwięcej ekspertów jest w komentarzach. Co tam jest, że nie zaryzykujesz? Nie, możesz się dostać nawet do tej wieży całkiem, ale mówiąc, jak patrzę, jak tu podłoga jest. Podłoga Asia jakby bo jak dojdziesz w to miejsce, gdzie ja jestem, jak zobaczysz jakiś jest ładny kawałek Coś wisi, tak? który wisi, no zobacz sobie, jak to spadnie, jak to się ruszy. Dobra, ja wam chyba ufam na słowo, bo już jest was dwóch na tych schodach. Nie no, bo chodzi o to, że tu w tym miejscu masz taki jakby kawałek ściany albo sufitu i on dosłownie Opada? nie po prostu w podłogę, tą drewnianą i tak wisi, wiesz, średnio. Okej. To nie wiem, nie, po prostu just no. Dobra. To ja wracam chyba. Wieża, ale to już jest mega ryzykowne. No, wydaje mi się, że nie ma sensu za bardzo.
Gdzie? W której stronie? No musisz tu wejść na szybko i jakby do ulicy i w prawo. Dobra. Ale to idziemy tam po prostu, po wyjściu z pałacu tam pójdziemy, o. Żeby już... O, właśnie. No nie, no ogólnie to klimat jest dzisiaj taki mocno dziurawy, więc... Znaczy, czy to jest double entendre, że wiesz, było dziury w suficie i w ogóle wszędzie? Tak, tak. Chodzimy zasadniczo po serze szwajcarskim. No, także... Chcesz, to cię zaprowadzę do tej sali. Dobra, to chodźmy do Tylko sali. ostrożnie, pojedynczo. Okej. Tam się można dostać. Tam się można dostać. Ja myślę, że to tu bez problemu, ale tam wygląda jakby jakaś pani stała z długimi włosami, które są tak spuszczone. No tak, jedną widzę właśnie, która trzyma kamerę generalnie. Tu jest co? Szmata porośnięta mchem, ale to jest fotogeniczne. No da się teoretycznie. Tylko pytanie, czy jest po co? To nie za bardzo. Tym bardziej, że tu widzę, że tak powiem, prezenty zostawione. A, to nie. Tak przy samym wejściu. To nie chcemy prezentów. Będzie moim zdaniem całkiem fajny motyw. O, tu są co, drzwi? Tu są te kolumny. O kurde. I to rzeczywiście ładnie wygląda. To jest tak. Teraz nie pamiętam, które to były te najbardziej podstawowe. Korynckie, dorynckie, czy jeszcze jedne były, nie pamiętam. Jońskie. Jońskie, to może te... wiesz, że ty z komarów? Chodź Martwych. zobacz. Patrz. Widzisz to wszystko? Faktycznie. To są wszystko komary, patrz, Wilgoć. patrz to. Wszystko komary. Każdy komar reprezentuje jednego legendarnego wisielca, który tutaj stracił swoje życie. Według dokumentów, do których dotarliśmy z 1000, którego roku jestem pan? 770. O! Z 1700 któregoś znajdujemy potwierdzenie, że obód. Nie no, mamy trochę liści takich Tam ładnych. jest telewizor. O! Z pewnością XVIII-wieczny. No bo tędy dałoby radę teoretycznie się przycisnąć dołem. Co, żeby przejść do... No tak, po prostu tędy. Do bramy. W ten sposób. I teraz trzeba uważać na głowę. No... Nawet ja muszę trochę tu... Mieć nadzieję generalnie, że to na nas nie spadnie. Więc proponowałbym mi się ruszać szybko. Tak, zdecydowanie. Tu widzę też, że są główne drzwi. Elo. Elo! Tam była większa przygoda. O, pan jest ten, jak dużo. O, kuchnia! O, fuck. I tu też jest taki totem jakby. Szkocki chyba, nie? Ja widziałam gdzieś tego artystę już. To jest... O, nie no, ej, tu jest ładnie. Tu jest serio ładnie. Elo! To jest mega ładne pomieszczenie. To jakaś sala balowa pewnie była. Tu na razie jest klepisko, o nie, ale mi się skojarzyło z golcami teraz. Ej, nie. Jakie słabe. Dzień dobry. Cóż tam? Na ścianie mogę? Co ci da... Bibab. Bibab, bibab, bibab. Ta brama jest to gdzieś tam, tak? Bibab, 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 bibab. Pani Sasi? Wiecie co jest zabawne? Budynek grozi zawaleniem. Jedno ostrzeżenie. Drugie. Obiekt chroniony. Zakaz przebywania. Teren prywatny. Obiekt monitorowany. What the actual fuck. Po prostu. O, dobra. Także tutaj jest właśnie pałac w okazałości. Jak się okazuje, chyba tu jest cudza posesja. Czy to jest pewnie teren PGR-u, nie? O. Piękna jest ta brama. Jest absolutnie cudowna i to jest w ogóle najpiękniejszy element tego miejsca. Kuta. Żeliwna brama. Jaram się. Jaram się tą bramą. Naprawdę. Także jak widzicie, pierwsze ujęcie
zostało zrobione po ostatnim. Ale muszę tu jeszcze dodać, co to jest. Ej, zrobimy sobie zdjęcie Instaxem potem? No. No. Swag. O Jezu, jaki słod... Dwa kolejne... Asia, białego jeszcze nie masz. Nakręć mi go. Czy ty to kręcisz? Tak, cały biały, białego nie masz. Jak ze Sławikowa wzięłaś tuśkę. Jaki ładny. Chciałabym go duszek, bo na pewno coś ma wspólnego z duchami w tym pałacu. Jezu, Asia, weź go do domu, proszę. On jest 6, zobacz jaki on jest gruby. To będzie jeszcze grubszy. Proszę, on jest taki słodki. Asia, musisz go wziąć do domu teraz. Co pogłaskane to twoje. To ja bym musiała całe schronisko wziąć. No i jaki jest Tak problem? działa, to wiele rzeczy byłoby moich w życiu. Bruch. O, czekajcie, ja mu zrobię fajne zdjęćko. Jezus Chrystus, ale fajne. Biegnie se, jaki on jest słodki. Jeszcze sobie zrobię zdjęcie tej bramy. Okej. Zakazem wstępu i napisem WC. WC albo WG, nie jestem Właśnie pewien. ja też nie jestem pewna. Gdzie jest Mi WC? się wydaje, że to WG jest, bo masz tą kreskę na... Może wejście główne, o to chodziło. Aha, no. Ale nie wiem. Ej, jeszcze sobie Instax. Ej, czekaj. Kto z nas umie obsługiwać Instaxa? Nie mam pojęcia jak działa Instax. Duszek. Cześć, Duszku. Jaki słodki duszeczek. O Jezus. Ojej. Ojej, Duszku, chodź tu. Kci. Asia, tam jest kolejny kot. Duszku, chodź tu. Chodź tu, Duszku. O. Ojej, Asia, patrz na to. Patrz, jak ci robię ujęcie. Duszka. Day in the life of Duszek. Nie wiem, kiedy się będziemy zatrzymywać. Duszek z kolegą. Ale nie, naprawdę, ale oni wyglądają tak samo. To jest rodzeństwo, na pewno mają takie same mordki. z tego samego domu. To jest na pewno rodzeństwo, bo mają takie same mordki. Jaki Duszek 2 jest ładny. Już się wywołuje. Tylko właśnie jest... Asia, Duszek 2. Pierwsze zdjęcie z Instaxa z podróży. Jest cudne.